بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, субхьанаху ва таӀала, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь хилчаьрца а ву иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах хӀоренаг вайн ма-хаъара АллахӀ Делан къамел ду. Делан дашца дӀалур ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила шуна боху, وقولوا قولا سديدا, дика дош ала шуна, бакъ дош, нийса дош, хаза дош, дика дош ала шуна. يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамалш дойр ю шун, ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала къинош гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Далла, Делан Элчанна муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, хьалхарчу къематдийнахь цо боккха толам баьккхина. Вай таханлера къамел хьиджабах лаьцна ду, зударий духарх лаьцна ду вай таханлера къамел. И муха хила дезаш ду шарӀехь, тахана и муха ду. Уггар хьалха хьиджаб бохург ду, Ӏарбий маттахь хьиджаб бохург сатр, хӀума къовлар ду иза, дӀакъовлавалар ду иза. Нехан а, вон бӀаьргашах а зударий ларбеш, тӀедухуш долу духар ду иза. Айя, шарӀехь цо хьулъян езаш йолу ша ерриге меттиг цуьнан дӀакъовлар, цунах хьиджаб олу. Юьхь, куьг йолу цига дисина дегӀ ша дерриге хьулдала езаш ю бусулба. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فاتقوا الدنيا واتقوا فتنة النساء، فإن فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Дуьне шайн даг чу даларх кхоьруш хила шуна, зударийн фитнах кхералуш шуна боху, ларлолуш шуна. ХӀунда аьлча бану Исраилан уггар хьалха фитна дӀадолучу хенахь зудчуьнца лелла ду шуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما تركت من بعدي فتنة. أشد من النساء». Шел тӀехь цхьа а фитна дитина ма дац ша, зударшел доккха фитна. И зуда ю аьлла дац и фитна. Зударий, дуккха зударий бу божаршал гӀоле болуш. Делахь а уьш лелар дуй, церан духар дуй, вай бӀаьргашца уьш бахьана долуш вай ларбан ца ларбар, и ду и фитна. Вай бӀаьргаш ларбан вай аьтто цара ца бар, уьш ма уьш лелар ду фитна, амма зударий дац фитна. Зударшкара долуш дерг ду фитна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني رأيت الجنة». Ялсамане гира шена боху. МиӀраж, Исраъ, МиӀраж, стигала хьалвинчу пайхамара ялсамане гайтина. «فتناولت عنقودا». Кемсий, и кемсий кхам эр ду вай, цунах и хьаийцара ша, хьалецара ша иза. «ولو أخذته», ша и хьаэццехьара, «لأكلتم منه ما بقيت الدنيا». ХӀара дуьне мел лаьтта цу тӀера хууш хьийр дара ша. И кам боккха бу аьлла дац, и дара ялсамане чу стом ма чекхболуш бац. «ورأيت النار», аьлла кхидӀа хьадисехь, жоьжахати гира шена. «فلم أر منظرا كيوم قط أفظع». Цу санна кхераме, гӀо меттиг гина ма яц шена цкъа а. «ورأيت أكثر أهلها النساء». Дукха болу жоьжахатин ахӀланах зударий бара. ХӀунда бу уьш? Зударий бу аьлла бац, зударий дуккха зударий бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабияташ хилла зударий. ТабиӀинаш дуккха дика зударий буьйцу. Цара дуккха дика пайданаш бина, делахь тӀехь хьиджаб йолуш бина цара и пайданаш. Шаьш мел долу дина долу дика тӀехь хьиджаб йолуш дина цара иза. АллахӀ Дала шайга деана долу амар кхочушдеш. Амма уьш хилар бахьана хӀун ду? Шайн дегӀ, шайн мотт цара ца ларбарна, шайн дегӀ цара ца лардарна, шайн дегӀ гойтуш, АллахӀ Дала шайга дӀахьулъе аьлла меженаш гайта а гойтуш, уьш леларна хуьлуш бу жоьжахатехь. Вай къахета деза, вай йижарша къахета деза, вай зударша къахета деза, ала дезаш ду вай, царна амар дан дезаш ду вай, айо аьлла. Дала боху шен Къуръан чохь: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Муъмин нахана юкъахь, бусалба нахана юкъахь гӀо хӀума, зина, зина санна долу кхидолу гӀо хӀума даржа луучарна боху, царна Ӏазап ду хьуна боху. Дуьненахь ду царна, эхартахь лазаме долуш долу Ӏазап ма ду царна боху. АллахӀ Дала лардойла вай. Тахана шен дан дезаш долу, кхочушдан дезаш долу декхар кхочуш ца еш, ара йолуш йолу зуда, и фитна деш ю иза, и хӀума даржа лууш ю иза. Шен дагахь яцахь, и хӀума даржош ю иза. Цундела лардала деза. Цундела церан хьокъехь бохуш ду и Дала: «لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Дуьненахь, эхартахь. «يا بني آدم», боху кхечу аятехь АллахӀ Дала, «لا يفتننكم الشيطان». ШайтӀане шайх ма дайтийша боху. ШайтӀан тӀаьхьа а даьзна, шайтӀане шайн фитне ма дикуьйтийша боху. «كما أخرج أبويكم من الجنة». Шу да-нана ялсаманера ша арадаккхар терра, и шайтӀано арадаьккхина уьш. «ينزع عنهما لباسهما ويريهما سوآتهما». Царна тӀера бедар дӀа а йоккхуш, церан эгӀе бехке меттигаш царна гойтуш. ХӀара юьхь а куьйгаш йоцург дисина ша дерриге дегӀ зудчун Ӏоврат ду. И гуш хилар, и гайташ и лелар шайтӀо бохург деш ю иза. И шайтӀо цуьнга и бохург дан вай цунна гӀо деш ду. Цуьнга и йоха а ца олу вай, и йоха гӀертачуьнга йоха а ца йойту вай иза. Вай АллахӀ Делах кхоьруш бусалба ду бохуш ду вай. АллахӀ Делан амар де бохуш, АллахӀ Дала бохуш долу амар и дайта цуьнан дуьхьал девлла ду вай. Цаьрга бохуш ду иза, АллахӀ кханалечу къематдийнахь: «ألم أعهد إليكم لا تعبدوا الشيطان», хӀай адам, ша шуьга шайтӀан Ӏибадат ма де ца аьллера, АллахӀ Дала вайга алахь хӀун дийр ду вай? Дела дахьа, я АллахӀ, алам аьллера, дала оха дийр ду, шайтӀан Ӏибадат эр ду вай? Дера эр дац. Вайн кӀелхьардолу меттиг лоьхур ма бу вай. Цундела и шайтӀан Ӏибадат дан ца деза вай. АллахӀ Дала Ӏеса хуьлуш долу ша дерриге хӀума шайтӀан муьтӀахь хилар ду. АллахӀ Дала муьтӀахь хуьлуш долу хӀума ша дерриге шайтӀан Ӏеса хилар ду. Вай АллахӀ Дала муьтӀахь хилар шайтӀан Ӏеса хила дезаш ду. Далил хӀун ду Къуръан тӀехь, а? Къуръан тӀе далил даладе эр ду вай суна, хьиджаб фарз хилар. Декхар дуй и зударшна тӀехь, тӀедуха дезаш дуй цара, и духа аьлча, АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь? «يا أيها النبي», боху, «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين». хьайн йоӀашка, хьайн зударшка ала боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ونساء المؤمنين, муъмин зударшка ала боху. Тахана вай зударий муъмин зударий ма бу, цаьрга ала дезаш ду вай. Муъмин, бусалба, ша Дела цхьаъ веш ю, пайхамар бакъ веш ю бохуш йолу муъмин массо а зудчуьнга ала боху, хӀун ала боху? يدنين عليهن من جلابيبهن. Джилбаб дехьа дӀакъовлуш йолу хӀума ю. Идна бохург лакхара лахахь кхаччалц дӀакъовла бохург ду. يدنين бохуш ду, дош Ӏарбийн маттахь. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Уьш муъмин нах бу, уьш шаьш билггала цӀена зударий бу хьош аьлла, билггал хир бу уьш, тӀаккха и санна болу зударшна зе дийр дац. И АллахӀ Дала дина долу амар хаа деза вайна, вайна ниӀмат ду иза, вайна къинхетам бу иза, вайна дика ду иза. АллахӀ Дала кхолла а кхолларг, АллахӀ Дала дойуш ду вай. АллахӀ Дала и зудчунна бина къинхетам бу иза, АллахӀ Дала и зудчунна бина лерам бу иза. Вай санна долу, вай гӀо дегнаш долу, вай гӀо бӀаьргаш вайга ларбайтархьама, вай гӀо дегнаш, гӀо ойланаш вайна ца яйтархьама, вай бӀаьргашах, вай дегнашах ларбе аьлла. ХӀара бӀаьрг-м цхьанне хьаьжча, ша хьаьжна долу хӀума иза дагана дезало. И дагана и деза а дина, шен и кхаьччул тӀаьхьа, хиллачул тӀаьхьа, цунах марзо эцчул тӀаьхьа, юха и дуьтур долуш ду вай. Берзалой ю, божарий, хаа деза зударшна. Берзалой санна шайн и цунах марзо эцчул тӀаьхьа дуьтур долуш бу уьш. Цундела и шайн дегӀ а иза божаршкахула дӀакъовла дезаш ду зударша. Кханалерчу къематдийнахь шайн ялсамани елаш езахь, кханалерчу къематдийнахь АллахӀе шайн къинхетам безахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу аятехь боху АллахӀ Дала, хӀара хьадис вай дийцале: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم يحفظوا فروجهم. وقل للمؤمنات, боху кхидӀа аятехь, зударшка алахь боху. Шайн бӀаьргашца ларделахь боху. أي يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Шайн дегӀ ларде, шайн бӀаьрса ларде боху. Юха аят чекхдолуш боху: فليضربن بخمرهن. Шайн къовлалле кортош дӀадоьхкийла цара боху. Юха على جيوبهن, шайн накхаш дӀа а къовлуш. Къовлалле кортош дӀа а къовлийта, тӀетесна косынка яц иза. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, аьлча, АллахӀ Дала, жехӀил нах зударий кечлуш санна ма кечлолаш аьлла, вайга нехӀи динчул тӀаьхьа, жехӀил болу зударий муха кечлуш хилла? Эхьа йовлакхаш тоьхна, накхаш луш хилла уьш. ХӀара хьалха хӀара яра меттиг ю иза. Тахана иштта духуш ма бац вай зударий. И жахӀили долуш долу духар дац вай зударшна тӀехь. صنفان боху шуна, зударшка дӀаала хӀара хьадис. صنفان боху Делан Элчано, саллаллаху, ши тайпа ду, ши тайпа нах бу боху. من أهل النار, жоьжахатин ахӀланах болуш. لم أرهما, шена цкъа а гина бац уьш. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Цхьа къам ду, шайн царна шаддаш йолуш, байнаш шайн тӀогнаш санна шайгахь шаддаш йолуш, и цаьрца нахана етта а етташ. Дубинкаш хуьлийла уьш, шаддаш хуьлийла уьш, шайн дешнаш хуьлийла уьш. ونساء боху, зударий бу шуна боху, كاسيات عاريات, тӀетоьхна болуш, берзана болуш. ТӀетоьхна болуш, берзана муха хуьлуш? И догӀа дезаш дерг дац цара тӀедоьхна. И хьулдар ма дезара хьулдина дац цара шайн дегӀ. Цундела كاسيات, тӀедегӀа бу уьш, عاريات, берзана бу уьш. مميلات, шайга и гӀо дегнаш хьийзош бу уьш, مائلات, тийсаш лелаш бу уьш. Шаьш са гучунна далийча са бохуш. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. И кортош ду церан, и мелла а и лекхалийтархьама тодина. Церан хьокъехь хӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يدخلن الجنة, ялсамани чу гӀур ма бац уьш боху. ولا يجد ريحها, я церан хьожа кхетар ма яц ялсамани. وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Мел генара йолуш иза ялсаманин хьожа, иза ялсаманин хьожа кхетар яц. Ткъа ца хета вайна вай йижаршах, ткъа ца хета вайна зударшах, иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисан тӀедоьгӀуш. Кхечу хьадисехь хӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: سيكون боху في آخر أمتي, шен уммат чаккхенахь хир ма бу хьуна боху нах. رجال, къонахой, дегнаш хир бу уьш, يركبون على سروج كأشباه الرحال. Машенаш тӀе а хешна бохург ду иза. Суруж машен тайпа хӀума ю иза. كأشباه الرحال, цхьа хӀума тӀе а дӀаюкъуш хӀума тӀе йолуш. Иза машенаш тӀехь догӀур бу уьш маьждиге, маьждиг неӀаршка а бахана, маьждигехь ламазаш дийр ду цара боху. Делахь церан зударий муха хир бу боху? نساؤهم, делахь церан зударий хир бу шуна боху, كاسيات عاريات, берзана болуш, тӀедоьгӀна болуш. على رؤوسهن كأسنمة البخت العجاف. العنوهن боху тӀаккха. НеӀалт ала луш царна боху, فإنهن ملعونات, АллахӀ Деле неӀалт ду хьуна царна. Вайга царна неӀалт олуш лела бохург дац шуна, ма кхеташ шуна иштта. Делахь цара деш долу хӀума АллахӀ Делера къинхетамна генавала бахьанашах бахьана ду бохург ду иза. И дехьа доьлла йолчун гина-гиначун хьуна хиира бохуш лела бохург дац, ма бахалаш шуна иза. Делахь цара и деш долу хӀума, и неӀалт хилла бахьанашах бахьана ду иза, АллахӀ Делера къинхетамна генавала бахьанашах цхьа бахьана долу дела бохуш ду иза. Ша кхета ехьа ша олу йоӀо, муьлхха зудчо шена и хьиджаб ваджиб хилар мичахь ду? Кхета ехьа ша аьлла, уггар хьалха хатта уьш и зударшка, бусалба ю те или яц те. Вай ша муьлхха зудчо вай чохь болуш, вай гергара, вай йижарий бу вай буьйцурш, бусалба ю эр ду хьанна. Бусалба хьо хилча, вай ийман арканашах тешаш дуй вай? Дера ду вай, ийман арканашах тешаш ма ду вай. Ийман рукнашах цхьа рукнах вай тешаш дацахь, вай бусалба ма дац. Вай АллахӀ Дала дисина жайнашах тешаш дуй вай? Дера ду вай, АллахӀ Дала дисина жайнашах тешаш ма ду. И жайнаш тӀехь Къуръан дуй АллахӀ Дала доссийна? Дера ду, Къуръан АллахӀ Дала доссийна ма ду. Иза Къуръан тӀехь бохуш дац цара бохуш дерг. Иза Къуръан тӀехь бохуш ду-кх и АллахӀ Дала. Иза Къуръано бохург ваджиб ду-кх вайн АллахӀ Дала дина долу амар, декхар ду-кх, фарз ду-кх иза вайн. Вай ламаз деш санна декхар ду-кх царна тӀедогӀар. Иза Къуръан чохь и бохуш йолча, ша кхетий муха боху, АллахӀ Делах тешаш йолу зуда милла кхетар ю? И кхета лиъча цуьнан. Я вайна хьанах тера хилла, я вайна бийцина болу керстанах тера хилла вайна. الذين جعلوا القرآن عضين боху Дала. Иза Къуръанах шайн дезарг хьаоьцу, шайн ца дезарг Ӏаддуьтуш берш. Шайн жайнаш царна догӀуш хилча хьаэцара цара, догӀуш ца хилча Ӏаддитара цара иза. Вайна дезарг хьаоьцу, вайна ца дезарг Ӏаддуьтуш хилча царах тера луш ма ду вай. Вай бусалба ду вай дерриге, ادخلوا في السلم كافة боху Дала. И бусалба дине шаьш догӀуш, бусалба дине шаьш тӀе къобал дечун, ша дерриге дайша и къобал. Цхьадерг къобал деш, важдерг Ӏаддуьтуш хилча дац и бусалба дин, ша дерриге къобал дан дезаш ду иза. وإن يكن لهم الحق فأتوا إليه مذعنين боху де кхечу аятехь, мунафикъ нах буьйцу аьлла ду аьлла. Шайгахь и бакъо елахь, пайхамар тӀе а бохуш, шайн кхел яйта бу цара. Шайгахь и бакъо ца хилча, пайхамар тӀе ца болхара уьш. Пайхамар йина кхелан реза ца хилара уьш. Ай шайн дегӀан лаамца догӀуш хилча, къобал дора цара иза, ца хилча Ӏаддитара цара. Иштта бийцина бу жуьгтий, муха бийцина жуьгтий? أفكلما جاءكم رسول من أنفسكم كذبتم، استكبرتم، بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم، ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Шуна пайхамар маца ваийта АллахӀ Дала шуна, геланча маца ваийта, куралла юра аша боху жуьгташа. Шу дегӀан лаамца догӀуш ца хилча, иза пайхамаро боху. Иза пайхамаро шаьш кхайкхош долу хӀума, иза Дала шаьш кхайкхош долу хӀума, шайн дегӀан лаамца догӀуш ца хилча, куралла юра аша боху пайхамар жуьгташа. وفريقا كذبتم, цхьаберш харц бора аша, وفريقا تقتلون, уьш вай а бай, бу пайхамар. Я вай царах тера хила гӀерташ дац те? Вай царах тера хила дезаш дац вай. Вай муъмин нах ду. Вай Дела цхьаъ веш бусулба нах ду. Вай бусулба нах далахь, АллахӀ Дела цхьаъ веш, и АллахӀ Дала тӀаьхьа дина долу вайн фард дина, ваджиб дина, декхар дина долу тӀедиллина хӀума кхочушдан деза вай. Вай йижаршка ала деза вай. Вай зударшка ала деза вай. Вай наношка, вай йоӀашка массаьрга ала дезаш ду вай. Уьш ша берриге вайн герга бу уьш, вайна деза а деза уьш. Вайна ца лаьа уьш ялсамане баха а бай. Вайна цхьанне а ца лаьа уьш жоьжахате баха. Вайна и лууш ца хилча, вай ала а деза цаьрга, леладайта а деза. Чохь нус и тӀетилла а гӀертача, майрачо я мардас тӀетуьллуш ца хилча, вай тенга дахана вай хьал, вай тенга кхача гӀерташ ду. АллахӀ Дала дина долу амар, и кхочуш вай ца дойтуш хилча, АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀиттина, Деле хӀун ала долу вай? Я АллахӀ, ахь фард ма динера хӀара, делахь суна ца деза хӀара, суна ца, вай тӀаккха, хьуна ца деза, хьуна жоьжахати ю-кх аьлла, жоьжахати дахийта хьан дийр ду вай? Жоьжахати даха ма ца лаьа вай, иза ма ца деза вай? И ца дезарш дерриг хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала бохург, и дан ца гӀертар, дан ца деза дезаш ду вайна, и Дала бохург дан гӀертар деза дезаш ду вайна. АллахӀ Дала бохург ша Дала бохург дечарах дойла вай, шен амар кхочушдечарах дойла вай, Дала ийманехь вай нисдойла, вай нисдойла. والحمد لله رب العالمين.